sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün rahatlatıcı slime videoları izleyeceğiz. Başla gülmeme challenge, gülmeme diyorum ya, iyicene kafam karıştı. Challenge deyince gülmeme challenge aklıma geldi, o yüzden dedim. Bugün rahatlatıcı slime challenge yapacağız. O zaman videomuza hemen geçelim. Şimdilik burada videoyu durduruyorum ve geçeceğiz şimdi. Ama arkadaşlar öncelik şunu diyeyim. Bayağı bir şey. Ben yarıya kadar izleriz, sonra kapatırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak 2-3 daha yeni 3 abonem oldu. 2 aboneydi. Lütfen arkadaşlar, bakın lütfen diyorum. Çünkü hiç abonem yok. Sadece 3 tane abonem var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ben o zaman fazla uzatmadan videomuza bence geçelim. Şöyle yapayım. Şöyle. Birazcık bulanık veya yamuk görünebilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Rahatlamayacağım. İnadına size meydan okuyorum. O ne öyle ya? Ben de bugün slime yapacağım ama kanalıma abone olursanız. Tabii ki de. Bir kere yapmıştım, çok güzel oldu. İlk defa yapmıştım. Kendimi zor tutuyorum. Dur bacım, yavaş. Ay. Rahatlamayacağım. Size meydan okuyorum. Yapma bacım, yapma. İki dakika olmuş video. Heyman. Ne patlıyormuş. Arkadaşlar bu arada şunu şöyle başa sarayım. Arkadaşlar bu arada kötü yorumlara izin vermiyorum. Ya sizi şikayet edeceğim veya telif yok. Öyle bir şey deniyordu. Lütfen, yoksa sizi bildiririm. Ama tabii kötü yorum yapana, yani size değil, alınmayın. O zaman ne yapalım? Şuradaydık. Aynen şuradaydık. Biliyorum, bir tane yeni vardı, oraya geçtik. Heh, buydu. Abi yapma. Abi. Geçti sonunda. Ha, bunları abi yapma. Ha, bunu çok güzel patlıyor. Bravo. Bu kaçıncı? Bir patlıcı değil bence. Zaten gibi atlamıyorum. Küçük ne değilsin. Heh. Bu neymiş?
Tamam, bundan patlamıyor. Vazgeçtim, patlıyor. Bu arada bana birisi keşfelet demiş. Adam olun, aklınızı alırım sizinle. Kim yazdıysa ona sesleniyorum. Seni Kur'an-ı Kerim çarpsın şikayet ederim YouTube'a. Ekmek musaf çarpsın, bir daha YouTube'a giremezsin, ona göre uyarayım seni. Ona göre yani size demiyorum. Bana bir tane videoma keşfelet yazmış. Onları YouTube'a şikayet edeceğim. Bunu da unutmayın. Kanalımız 2 yaşında diye bir şey yapacağım. 2 yaşında zaten. Yok, 3 yaşında. Abi bakalım. Göz kamaştırıyor. Slime'cılar, bana da bir slime getirin. Onunla sabah akşam oynarım. Yanlış anlamayın. Çık çık çık. O seslere bayılıyorum abi. Ama güzel böyle çıtırdayan, şöyle küçük küçük. Sonra böyle sıkıyorsun, patlıyor. Onlardan istiyorum. Ama tabii gönderemezler. Ölüyüm ileride üstünde. Bunu nasıl yapılıyor derseniz şöyle arkadaşlar. Slime'ı yaptıktan sonra normal bir kaba koyun, şöyle büyük bir tane. 2 gün bekletin o kabın içinde. Sonra zaten bu hale geliyor. Ben bir kere yapmıştım, demiştim zaten videonun başında. Yani yapmıştım. Hadi eyvallah. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunda rica bulunur. Evet. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.